Kuhle sithokozile Mthimbu Nongwanile. Ebusuku namhlanje salibona ukuthi likhona lapha KwaZulu-Natal 60% amathuba wezulu kezinye indawo nakhona kubomakhelana bethu nakezinye ingcenye ezikhona ngapha ngeLimpopo nakhona ngapha ngeMpumalanga 60% amathuba wezulu ngapha ngeKapa kunalitho nasithi siyaqala nje kusasa asilibone lisaragela phambili nokuba lihle nakhona ngapha ngefa ngaphanga KwaZulu-Natal 60% emzimkhulu ngapho linekungu ke kuseni lizakuthoma linekungu endaweni eziningi bomakhelana bethu 60% na uvakatshela lesi isifunda. Siyabona ke ukuthi nokho ke izulu likhulukhulu lapha kumakhelana bethu sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela ngapha. Kanti ke nasilikhala kona ngapha ku-Upington sikathomi isilahlelo sisa ngombana kungatsha amadlelo ngapho asiqala amazinga otshisa sibone ukuthi ajame njani. Siyabona ukuthi na ngapha ngePitori 29 nangapha ngeJohannesburg ngapha ngePretoria obukhulu Springs 26 na uvakatshela lesi sifunda kuhle khulu mambala na uvakatshela isifunda sakhona ngapha ngeGauteng ngeLimpopo phezulu lapha boMusina wehle uthi Thohoyandou ngapha uthi Tzaneen ngapho uthi khona ngapha ngePolokwane salibona ukuthi nokho lizaba lihle khulu kwamambala na uvakatshela ngapho ke. Kanti siliqala khona ngapha ngapha ngeMpumalanga ngelehobweni embicane phezulu lapha siyabona ukuthi lihle khulu kwamambala bosibali boSkhukhuza wehle uthi eMbombela ngapha eMiddelburg emalahleni ngeGarlina esekhuna ngakwaNdebele yonke lihle khulu kwamambala likhamba lithi pharaphara ngamafuna nivakatshela ngapho KwaZulu-Natal. Asiliqale eMgungundlovu siyalibona ukuthi nokho ke liyawathela ngapho wehle uthi ngeThekwini ngapho ngale ngeMnambithi ngapho lihle khulu kwamambala nakhona ngapha eKokstad emzimkhulu ngapho kumnandi khulu kwamambala. Siliqale lapha eMpumalanga Kapa siyabona ukuthi nakhona ngalapha ngelimatswayi eMthatha ngapha ngeQonce kuhle khulu kwamambala eGraafrenet na uvakatshela lesi sifunda. Kanti ke siliqala khona lapha ngeWestern Cape wehla uthi khona lapha eCape Town uthi Worcester litshisa khulu kwamambala ngapha eBeaufort West George ngapho lijama ku-23 limnandi khulu kwamambala ngapha ngeNorthern Cape. Uyalibona ke ukuthi lapha eKurumane likhona litshisa bhe Upington aya ngapha ngeSpringbok lizabe nokho lijame lapha ku-30 novakatshela ngapho i-DR lijama ku-34 novakatshela ngapho Free State eFree State ngapho iSasolburg eBothaville ngapho eFrankfurt eWelkom eFicksburg ngapho lihle khulu kwamambala. Siliqale ngapha ngeTlhagwini ijingalanga lapha eRustenburg eMahikeng uyalibona ukuthi nawukhona khona ngapha ku-Ottosdal sajama lapha ku-32 novakatshela lesi sifunda. Umntungwa ubungela kokhosi uthi iye Zwele Ndebele.